815. Evo ga najmlađi član Sutetske kolektive. Evo ga kameni petrol, 20 maraka gorivo. Aplauz za našeg Pavla, vozit će se auto po Surkanku još. Aplauz Pavle, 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 Pavle. Lijepa li si, kada retva moru krene, ti se tada sjeti mene, moju pjesmi budi tema za sve one kojih nema. Ajde isto i zagori, podignimo sve privoje, zapnimo sve pjesima, neka ide kada svima. Oznakove pati si, slavove opamati. I šta? Kada retva moru krene, ti se tada sjeti mene, moju pjesmi budi tema za sve one što ih nema. Ajde Istro i Zagorje. Toliko smo toga prošli samo,
da se vino pije, nek se igra, nek se piva, ko da piva i studija sjedinje.